Ki Ahitereiria iaianei, kei te whakaheke tōtā tonu ngā kaipatu ahi o Ahitereiria ki te tauārai i ngā ahi e mumura ake ana i ngā pae maunga i te uru o Poihākena. Tata ki te kotahi wiki ngā ahi rā e whitawhita ana me te aha, e 200 whare kua kainga i tēnei wā. Heoi, he ai ki ngā kōrero e tere pēnei mai ana i Ahitereiria i tēnei wā, he ahi hou anō kua mumura ake, ā, e ahu ana tērā ahi ki te huarahi matua ki Newcastle. Heoi, kei ngā maunga kahurangi 100 kiromita ki te uru o Poihākena te nuinga o ngā ahi e kōngange ana, ā, kei reira hoki te hia mano kaipatu ahi, te hia rau waka patu ahi, me te 90 waka topatopa e taki whawhai ana ki ngā uri o Mahuika. Nā, e tino māharaharatia ana te nui me te mātatoru o te pawa e taupoki ana i a Poihākena i tēnei wā kei māuiui te tangata. Nā, kei te whakamahi waka pana whenua ngā kaipatu ahi i runga i te tūmanako ka whai hua tērā mahi a rātou. Tokorua ngā tamatāne kua mauheretia e ngā pirihimana mō te tahu ahi ki Hunter Valley, arā, ki te raki o Poihākena.